Shalom man banta kerina, perpulungen si kelengi Tuhan, i ja pe kita ringan, termasuk terutama man runggun Patumbak Kampung, ula lupa kita PJJ, janah si jadi bahan PJJ-nta i bas berngi enda, ibuat i bas 1 Petrus 2 ayat 4 seh 6. Bagenda kata Tuhan. Dahilah Tuhan batu si nggeluh si itulak ras si la iergaken manusia, tapi ipilih dingen iergaken Dibata. Rehlah kam bagi batu-batu si nggeluh, janah berelah min dirindu ipake guna majekken rumah pertoton Kesah. I bas ingan e me kam erdahin jadi imam-imam si badia, guna mpersembahken man Dibata persembahen pertendin si ngena ate Dibata, si erkelang-kelangken Jesus Kristus. Sabap lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Enggo Kupilih sada batu si meherga, si Kutamaken i Sion jadi batu palas, janah ise si tek man bana la ndigan pe kecewa." Seh jenda. Perpulungen si kelengi Tuhan, konteks kitab Petrus enda ituriken bahwa situhuna perpulungen enda sangana iayak-ayak dingen ngenanami kiniseran erkiteken kinitekenna man Kristus. Adi sirenung-renungken, maka situhuna kita patut ngataken bujur karena virus corona enda engkai. Erkiteken situasi enda, kita banci erlajar uga nggejapken nanamna mesera. Banci kataken, alu litna situasinta enda, kita banci ikut merasaken kai si inanami perpulungen i bas jaman kitab Petrus enda. Namun si menarik i jenda, perpulungen si kelengi Tuhan, solusi si ibereken Petrus man ngawan perpulungen enda di luar dari apa yang dibayangkan oleh manusia pada umumnya. Si pertama, i bas ia ngenanami kiniseran e, nina Petrus, mulai i bas ayat 1 si buat, nina, "Erkite-kiteken si e tadingkenlah kerina si jahat, olanai erbual, ntah pe pekulah-kulah, ntah pe ercian ate, ntah pe cekurak." Jadi umumna, ketika ada suatu peristiwa yang luar biasa, umumna manusia tertarik guna cekurak misalna. Jadi, i bas situasi enda ternyata kejahatan-kejahatan doni enda la maba solusi. La maba solusi nandangi masalah si hadapi kita. Si peduaken maka nina i bas ayat 4, si jadi bahan PJJ-nta e me, "Dahilah Tuhan, batu si nggeluh, si itulak ras si la iergaken manusia." Jadi kepeken, solusi satu-satunya i bas kita menghadapi situasi kesulitenta i bas paksa enda, la saja kebiaren i bas virus corona, tapi pe karena faktor ekonomi si melanda kerina aspek manusia, ya. Solusi si ituriken Petrus i jenda e me, "Dahilah Tuhan." Si peduaken, tujun ras sura-sura Petrus, iturikenna i bas ayat 5 nina, "Rehlah kam bagi batu-batu si nggeluh, janah berelah min dirindu ipake guna majekken rumah pertoton Kesah." Petrus menggunakan perumpamaan batu. Pada umumna batu adalah benda mati yang tidak mampu bergerak. Tapi si imaksudkenna i jenda e me batu-batu si nggeluh. Artina, menurut prediksi dunia, kita mungkin akan rapuh, kita mungkin akan hancur, putus asa ras si debanna, tidak mampu lagi menguasai diri ras si debanna, desken batu si sebenarna. Tapi i bas paksa enda si imaksudken adalah batu-batu si nggeluh. Artinya, kita hadir erguna man kalak si deban. Kita la hanya sebagai batu situhuna lit nge gunana, apalagi adi guna, batu e ikataken batu si nggeluh, maka pasti fungsina akan semakin lebih banyak lagi. Janah akin ka ikataken bahwa tujunta kerina e me guna majekken rumah pertoton Kesah. Jadi, mari kita tetap semangat, bangkit, janah sijadiken dirita jadi batu-batu si nggeluh, bukan batu yang mati, artinya batu yang tidak mampu berbuat apa-apa. Si peduaken, perpulungen si kelengi Tuhan, engkai maka sidahi Tuhan? Tujun si peduaken e me guna mpersembahken man Dibata persembahen pertendin si ngena ate Dibata. Mari sigarisbawahi persembahen pertendin. Nah, yang paling besar dan paling mulia adalah tendinta, hati kita. Jadi, mari sidahi Tuhan, gelah i bas situasi virus corona enda, situasi kesulitan-kesulitan ekonomi enda pe, kita tetap mampu jadi persembahan pertendin si nggeluh si ngena ate Tuhan. Gelah alu bage, geluhta tetap mempermuliaken gelar Tuhan, jadi pasu-pasu man kalak si deban, bahkan man dirinta terutama ya, kita tetap megegeh, kita tetap hidup baik secara jasmani dan rohani. Si terakhir ikatakenna i bas ayat 6, sebab lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Enggo Kupilih sada batu si meherga, si Kutamaken i Sion jadi batu palas, janah ise si tek man bana la ndigan pe kecewa." Enda janji Tuhan man banta. Mungkin kita i bas keterbatasenta, kita sulit memahami betapa hebatnya Tuhan Yesus. Tapi Tuhan Yesus memastikan i bas paksa enda. Oke, walaupun kita melihat dari sisi keterbatasan kita, tapi kita harus tahu satu hal, bahwa ise si tek man bana la ndigan pe kecewa, e janji Tuhan. Mari tetap pegang iman kita, rehlah desken batu si nggeluh, em sura-sura Dibata. Ola pediat kita si nggeluh enda justru jadi batu si mate, la erguna man banta, apalagi man kalak si deban. Tapi jadilah kita batu si nggeluh, janah si tetap reh ndahi Tuhan. Terpuji gelar Tuhan arah kataNa, terpuji gelar Tuhan i bas kita ngelaksanaken ibadah PJJ-nta i rumahta masing-masing. Amin.